Pau Pathen chu bonchakei thangvahna peu hite. Chuin tuni nikho a hilai muna damsel a kahung kalson na kona boi dong lou a, tulou a kahung jao thei jeh jong Pathen kathangvah e. Nakipa lou am? Nabonchakei uvin Chavang Kut chibai kahin bol uve. Kut chibai. Tuni hiche Chavang Kut program a Kut pa eipanpeh u Pu Ginkhomang Simte, Deputy Secretary, Retired Government of India, Guest of Honor a eihung peh u Dr. Paothang Haokip, Associate Professor and Head of Department, Center for Linguistics, Jawaharlal Nehru, JNU. Special guest a eihung peh u Pi Arambon Renu Devi, chuteng le i society, i nam sung uva official, chuteng le official ho jouse, chuteng le insung mite ho, nabonchakei uvin kalemna avel in salam kahin pe kit uvin ahi. Tuni nikho hi Kut, Kut itiuvin Chavang Kut hi kum seh le Thadou te hin invite hin bol uve. Tu chunga hi ipi jeh a kahung ham iti ahile, nam khat, chi khat ihinauva man pan taute tina hi katem nom jeh uva hi. Thadou kahi jeh a kahung ahipon, chi khat, nam khat ihinauva hi kahung kalson e ti pa jong chu kahin phondoh nom in. Chuteng le tua hi laiya i theme uva hi Post Harvest Festival of Thadou Tribe kiti pa hi. Kum kit phat le vang Post Harvest Festival of Chin, Kuki, Mizo. Hiche kijih ti pa hi katem nom jeh uva hi tuni hi hung kalsong kahi e. Tuni kasei nom jouse chu Dr. Paothang Haokip in asei soh tan. Kalunggel hon akibang chet in kasei bou sei jeh chu aman seidoh tan. Hijongle ken jong themkhat hin be lou ding katin. I identity apoimo dan chu Dr. Paul in asei tan. Adih e. Mihem hi i identity hi i pao a ahi ti, i pao a kona ahi ni. I pao hi, i identity hi, i phung i chang u mang thei ahi. Ahivang i pao hi mang thei lou ahi ni. I pao hi suhlet angai e, ti pa chu ahin sei e, adih e. India hi democracy ahi, numbering a kiche ahi ni. Centre a i um uvin, kut i man u jongle, achom langa khat na mang uvin, ni le thum in na kiso uve. Chuvang hi ken kapom pon ahi ne. Tu aban phat le, kut i man ding u le, tribe jouse hi organizing committee in pang ute. Tuni kasei nom hi unity, kipumkhat tau hite ti pa hi ahi ne. Government of India in tua hi i gam le i nam thu asei lai tah hin, hilai a eiho hi phung le chang a kisoh to uva ahile, Doctor Pu sei banga chu i mu diu thil khat jong chu thei manga um thei ahi ne. Numei cha kahi vangin ka nam ka ngailun, ka jat ka ngailun ahi ne. Mi khat lunggel phatlou jeh a i nam kikhen ding kadei pon ahi ne. Thadou te hin 1960 a pat chun tua nabol pau hi, kipumkhat na pa, na po leu chun i nam hi keh lou ding ahi ne. Diam ka sei hi. Agei poi, better late than never tin sapten asei uve. I tribe kichoisang phat le, i nam chu choisang a um ahi ne. Paite, Hmar, Simte, Zou, Vaiphei tin, Gangte kiti ni kina pumkhat uve. Kuki tin khat in ni kipumkhat uve. Ahoi thei e. Ahivangin tua hi, i kipumkhat thei lou nau hi, i tribe u hi, i identity u, i pao pao hi, notthah mit i koi uvin, i jachat pi tauve. Pathen in iti phatthei eiboh diu ham? Na pao na jachat pi ahile, iti Pathen in nang phatthei naboh dem? Eiho nang chu phatthei boh dem? Tuni hin mi hi lhom kasah in ahi ne. Tam hen lang. Chisang hin tam hen lang hile. Kahung lo jong hi phatchomna um thei hin katahsan hi jongle, tua kahung lona pa hi ahile, kut hi iman u hi unity, i kipumkhat nau hi sah u hite. Kuki, Chin, Mizo, ta Zomi hung soh doh kit tan, Zomi tiu hitin, kithakhat cha in mangkhom tau hite. Chawang Kut itiu hi kho ka support na jeh chu initiative hi Thadou ten nabol u ahin, ahivangin kum kit phat le vang Chawang ti talouvin Kut tin mang tau hite ti pa hi, tunia hung ho jouse hi katemna hi. Pao khat tho ahiuvin, Vaiphei pan apao atho ahijongle, Thadou pan jong kihetto. Simte pan apao tho ahijongle, ipao kihetto na. Ahivangin, ikihilna diu khat chu Naga te khu, apao khu kihetto lou ahi. Meitei pao Manipuri a kihu ahi. Ahivanga Naga tiu le hut ta che khom jeng u ahi. Eiho hi ipi dinga iche khom thei lou ham? Mizo pan asei ahijongle akihe thei e. Thadou pao a isei chu Mizo pan jong ahethei in, Hmar pan jong ahethei in, Paite pan jong ahethei in, Gangte pan jong ahethei in, Vaiphei pan jong ahethei in. Vaiphei pao tho pa jong chu kihe chu kei ve. Themkhat aga, akai khu ka chum chum ahi thu bou hin. Ipao hi khat ihiuve ti pa hi. Pathen in khat a eisem uvin kipumkhom ding eidei uvin. Jat khat, nam khat, ti khat ihiuve ti pa hi. Tuni hi kasei phong nom ahi e. Adeh deh a tua hi, inam lamkai ho, inam thu asei nauva hin, laiya center a um, Delhi a um kasopite ho, nangho nahiuve, nam choisang ding, nam domsang ding. State level dunga khun kinau ding kisao jongle, center a um ho hin state khun hin suhphat ding u. Kipumkhatna hi pan nan lah diuvin katem u ahi ne. Tu chung chun Pathen phattheibohna jal in district le state level khu chu Kangpokpi a kimangin, hiche cultural dance a chun, cultural dance a chun Maram te, Maram tribe ahungin, Gorkha te ahung uvin, Chief Minister pa in, kum kit le Meitei te hung na pansah diu hi, Manipuri dance hung khat beh pansah un tin kei koma request abol in ahi ne. Hitia hi, jat dang te ho jong hin puilut ding ahin, ahivangin jat dang puilut sang chun ho hi, aphung achang a ikisei uvin, ikikhen to uvin, ahung jao ding jong kipunkhomna dinga hi ikikham to uvin, hichea hi ipi phatchompi diu ham? Kasopite ho, khonung le hung vaigei khau hite. Lungset tah in, phung le chang sei tapou hite. KBC te in centenary aman u, Vaichong a chun Burma langa kona Reverend pu in asei hi, iphung le ichang pau hi sinhup sunga hoitah in kikoi tum ute, sana bangin kikoi tum ute, sei popo hite. Chuti phat, chuti chu bol phat le inam hi dopsang a um ding ahi ti chu adih mama in ahi ne. Iphung ichang sei tapou te, pao khat tho ihiuve, nam khat ihiuve, kingailu te ti pa hi ahi ne. Ngailutna umlou ahile, khantouna macha la umlou ahi. Kipumkhatna umlou phat le, development lang hihen lang, ipi hijongle, alolhing thei pon ahi. Ka inkote, tuni kakipah lheh jengin, Vaiphei dan hung lungin, Simtete ahung lamin, aban 2019, Chavang Kut ti talouvin, Kut hi mang khom utin, Kut committee ahin, tribe jouse pang utin, eimite jouse pang utin, nam khat ihinau hi, Manipur a Kut katiuvin, kilungkhat tah in kamang uvin, Kuki, Chin, Mizo katiuvin, Kut committee in kapang uvin, tribe jouse kapang uvin, tribe jouse lam akitho in, anop dan khu. Tengle ikilungkhat nau pa hi state government in amu in, iti tabang ngei a chu center ahin, inam issue hin sei di chu, igam le igo thu hin sei di chu center ahin, center a um ka insung mite in. Kahin sei nom chu, Kut hin ikipumkhat nau vetsah utin, Kuki, Chin, Mizo, Zomi ti utin, khovei phat le mong pan taute ti hi katem nom jeh uva hi kahung kalsong in, kei inam u sukeh dinga hung kahipon, inam u hi kipumkhat taute, kingailu taute tia hi nangho tema hung kalsong kahin, kaphat man hichan hin chai dam kating, seikhel seivah umna kingaidam utin, nabonchakei chunga kakipah e. Thank you very much. Jaomtah Pi Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Social Welfare, Cooperation for